Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke, selamat jumpa kembali bersama saya di Acep Edong Tutorial Service. Di video kali ini saya akan mentutorialkan cara mengatasi HP yang ada gambar headsetnya guys. Ada HP Oppo A16 ya, ini kasusnya ini ada gambar headset atau semacam jack audio ya, yang katanya ini awal-awalnya pas ketika saat dipakai atau dimasukkan ke jack audio speaker itu tiba-tiba ada gambar headsetnya ya guys. Oke,